장갑은 어디 갔지? 자기 장갑 차에 있어. 장갑. 미생 비닐 장갑.
fewer dishes to be done. I'm never running behind. You're never on my mind. No longer there to make me comb my hair, fix my tie, or kiss me goodbye. Swear I'm happy on my own. No one to worry where I am, or waiting for me to come home. Staying up till 3 a.m. I'm always out on the town. You're nowhere to be found. And when our song comes on, I just hum along and order another round. Perhaps one day I'll hit the lotto, then my bills would all be paid. Money no longer would be a bother.
먹으면 맛이 있네. 그래? 사라진다. 사라진다. 뿅. 라플란드 캠핑장은 총 6개의 A존과 글램핑 존인 7개의 G존, 6개의 D존과 3개의 J존이 배치되어 있습니다. 총 22개의 사이트로 구성되어 있으며 캠핑장 내부에 슐레 와인바도 있었습니다. 매점은 무인 24시간 운영 중입니다. 라플란드의 겨울은 너무나 이국적인 풍경과 하얀 눈으로 덮인 겨울산은 고요한 침묵 속에 숨어있는 아름다움의 정수와도 같습니다. 빛나는 눈송이들이 바람에 흩날리며 순백의 카펫을 펼치고 얼어붙은 나뭇가지들은 은빛 보석처럼 반짝입니다. 라플란드의 겨울산은 마치 시간이 멈춘 듯 경이로운 평화를 전하는 것만 같습니다.
달콤하면서 맛있어.